ព្រះអានន្ទព្រះដ៏មានឫទ្ធិមឿនលើដោយសុសិមតិវបុត្របានសរសើរគុណរបស់ព្រះសារីបុត្រដ៏មានអាយុទាំងក្រៃលែងទាំងដោយតែពុទ្ធបរិស័ទបានស្ដាប់មកហើយកាលពីខែអាត់មុននឹងព្រះអានន្ទលោកសរសើរគុណរបស់ ព្រះសិរីបុត្រនឹងអស្ចារក្រៃលែងទាំងនឹងឲ្យពុទ្ធបរិស័ទយើងនឹងក៏បានស្ដាប់ទៅដឹងថាព្រះសិរីបុត្រគឺជាអ្នកណាព្រះសិរីបុត្រនឹងគឺជាអក្សរវៈស្ដាំរបស់ព្រះដ៏មានឫទ្ធិហើយលោកកំពូលលើសពិខុទាំងឡាយផ្នែកខាងមានបញ្ញាអ្វីដែលលោកមាននឹងគឺដោយសារតែការសន្សំការអប់រំកន្លងមកនឹងឯង มันแมนเมียนโปรกาเอาไปเนี่ยนาไปព្រះរាមាឫទ្ធិព្រះអង្គប្រទានឲ្យឬក៏ថាទៅសុំពីណាទៅលួចប្លន់ពីណាទេគឺថាដោយសារការសន្សំរបស់លោកផ្ទាល់ខ្លួនហ្នឹងឯងហើយយើងសួរថាតើការសន្សំនៅបញ្ញាហ្នឹងគឺសន្សំបានតែព្រះសិរីបុត្រទេឬ ឬក៏យើងអាចសន្សំបានដែរហ្នឹងហើយមិនមែនតែព្រះសិរីបុត្រទេសូម្បីយើងទាំងអស់គ្នាក៏អាចមានឱកាសក្នុងការសន្សំនៅបញ្ញាហ្នឹងដែរហ្នឹងហើយយើងកុំឲ្យគេថាការដែលបានសម្រេចជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអក្សរវៈពុទ្ធជាព្រះសិរីបុត្រឬក៏ថាបន្ទាប់បន្សំពីព្រះសិរីបុត្រអញ្ចឹងទៅ គឺបានតែបុគ្គលទាំងនោះទេទើបសំគួរដល់ការសម្រេចធម៌ឬក៏ថាបាននៅបញ្ញាដ៏អស្ចារនឹងមិនមែនទេសូម្បីយើងទាំងអស់គ្នាក៏មានសមត្ថភាពដើម្បីនឹងសន្សំដែរហ្នឹងយើងត្រូវគិតឃើញចឹងណាហ្នឹងហើយគេធ្វើបានយើងក៏ធ្វើបានយើងស្ដាប់ប្រវត្តិរឿងរ៉ាវរបស់ព្រះសារីបុត្រដែលលោកមានបញ្ញាច្រើនយើងក៏ឲ្យគេថា បញ្ញានឹងសន្សំបានតែព្រះសិរីបុត្រមកអង្គសំបីយើងនឹងក៏អាចមានសមត្ថភាពក្នុងការសន្សំបានដែរឲ្យតែយើងចេះសន្សំចេះធ្វើចេះអប់រំចេះចម្រើនទៅគឺថាយើងអាចធ្វើបានតើហ្នឹងហើយប្រកាសឡើងពីការសន្សំមិនមែនអ្នកណាអ្នកដាក់ឲ្យគឺការសន្សំយ៉ាម៉េចសន្សំស្ដាប់សន្សំរៀនសន្សំអានសន្សំគិតសន្សំសູ້ហ្នឹងឯងយើងសន្សំពីនេះពីនោះបោកចូលគ្នា បូកជាមួយកុសលធនៈទានធនៈសិលបូកជាមួយនឹងកុសលធនៈធម្មសាកច្ឆាសន្តានធោអីចឹងទៅអាហ្នឹងឯងដែលថាសន្សំនៅកុសលហ្នឹងសន្សំនៅកុសលសន្សំពូជដែលនាំឲ្យមានបញ្ញាហ្នឹងគឺសន្សំអញ្ចឹងបើយើងជួបជុំគ្នាយើងអត់ដូចថាអត់បានសន្តានធោអត់បាននិយាយធោអីផងយើង មានពេលណានសំពួយបញ្ញាយើងសំតែអវិជ្ជាយើងសំតែសេចក្តីក្រៅកហាយើងសំតែសេចក្តីល្ងង់ហើយជួបជុំគ្នាអត់បានជជែកធោសន្ទនាធោផងនិយាយតែរឿងបច្ច័យ៤និយាយតែរឿងគ្រឿងប្រើប្រាស់នោះយើងសពថ្ងៃណាមានអីជួបគ្នានិយាយតែរឿងហ្នឹងណាមានផ្ទះនិយាយផ្ទះណាមានឡាននិយាយឡានណាមានមាសនិយាយរឿងមាសរឿងពេជ្រចឹងទៅមានបាននិយាយធោឯណា นั่นไงได้จังเทวินสามมาปนังได้ยังเทจูบเนี่ยថ្ងៃក្រោយទៀតនឹងនិយាយអីក្រៅតែពីរបស់ប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងមានបញ្ញាមកពីណាវាមានតែសភាពល្ងិតល្ងងអញ្ចឹងទៅហ្នឹងឯងហ្នឹងដោយសារការសន្សំហ្នឹងអញ្ចឹងបានពុទ្ធបរិស័ទយើងមានឱកាសក្នុងការសន្សំគឺការស្ដាប់ដោយគោរពសុសសោសាំងលភតេបញ្ញាណាការស្ដាប់ពធដោយគោរពហ្នឹងរមែងបាននៅបញ្ញា គឺអញ្ចឹងទាំងកើតឡើងពីការសន្សំរបស់យើងហ្នឹងហើយហើយយើងក៏ឲ្យគេថាលើសសមត្ថភាពយើងណាគេថាអ្នកដែលបានសម្រេចនៅព្រះនិព្វានហ្នឹងអ្នកដែលបានសម្រេចព្រះនិព្វានហ្នឹងមានតែបុគ្គលហ្នឹងទេយើងមិនអាចទេយើងក៏អាចដែរយើងក៏អាចត្រាស់ជាពុទ្ធបានដែរណាឲ្យតែយើងសន្សំយើងក៏អាចបានជាព្រះបច្ចេកពុទ្ធបានដែរយើងក៏អាចបានជាអក្សរវៈដែរ ហើយបើថាសំសម្បត្តិក្នុងលោកីនេះយើងក៏អាចជាស្ដេចចក្របានដែរឲ្យតែយើងប្រាថ្នាសំធ្វើពូជនាំឲ្យកើតជាស្ដេចចក្រទៅ
nâng ấy rứ có tha dương có ai tới chia bà ân ban đây ai thì dương xong pui bà ân vọt tập bát bơ giang cướp miệt đa bị đa sầm lấp đây crowd ấy chẳng có nét phơi tiền rơi rơi như vậy thấy đấy dương có ai phơi ban đây ta anh đứng cứ thắt nơi lơ can xong ca chầm ra ơn rồi bỏ dương nâng men chăm tập bà ân mà ăn thế bàn phơi bà ân nô đợt tây pi bà ân nó có ai phơi bà ân bàn đây ao tè nè nô sần sòm nhưng chẳng được bà ân pi môn màu chẳng men bà ân lâu nè người đã đôi thà bà ân môn bà ân pa chợ bàn nắng cứ bà ân pi môn màu nè ngài chẳng hãy bàn mà bà ân pa chợ bàn lâu nè ai nè nè ngài bàn này thà lâu sần sòm thoa sờ điên khnề đôi khnề chẳng tới bàn cả khnông thản nã chia bà ân nè nè chẳng có bài cơ thà và anh nâng ba nằm mà ông nâng tê rứ để cà chia và anh nâng thả ba nằm mà ông nâng tê rứ cào pi mà ông nâng chụp chia và anh hay ở miền nào cái làng chia và anh bàn thế thả thế nè na ở đây miền bốn ai cà chia và anh nâng bàn thế này là ngài chẳng đôi khi chẳng tiền dướng có ai tới chia và anh bàn đấy ở từ dướng xăm thua và anh tới hai dướng có ai tới chia mà ha prom bàn đây anh đang thắt nơi lơ ca sân xóm ọp rùm ca chùm ra ơn rồi bỏ dương nâng chùm ra ơn đào côn nổ thố rồi mênh ban tôi can sọc cả tệ phục tử mình thả tê và đa mình thả prôm rồi hồ đòi tử bệnh nợ biến nâng có đòi xa tử dương sân xóm đại hay cùng tha lấy thả bu nè nổ rộ prae đây tôi can nâng không cầm nát prae đây thả miền đại prae đăng tế đại chỉ prae nô xùm bây dương có ai tới chỉ prae ban đại ta chỉ là rộ bàn này cầm tha tay tê vật toát cầm tha tại pu ăn đây là thay cầm tha tại pu bọc cồn piel cầm tha tại nẹt sang ba đôi chỉ cô khê tất cả chôn tẹt sâu cả ra tất cả được không cầm nát prai tê vật toát được không ai với chơi là rộ ấy chẳng tới nữa cầm tha tại bọc cồn nâng dương có bàn này ao thì dương xong ba dương tây nâng phiền ấy chẳng bàn này thả cá bị cá sần xong rồi bỏ dương tê sốm bay rừng là o có đói rừng à có đói cá láng bị cá thuê cá co sáng cá chìm rán cá ập rôm vì miền bị chán đó tiến bị xóm có trâu bị chìm rán bị thuê bị co sáng bị say tiết à để dương ai sẽ đập này bán đó nè khi nhom vô bị xóm nâng môi mò à về ở nghề sẽ đập chân từ như này ai thần xong của ban co sang của ban phơ của ban sang bạp sang bon ấy ấy của ban này chẳng hết đó chẳng phật bồ tát sắp làm pi presari bớt thở ocha chỉ vật bắp presari bớt để lộ ocha đòi bảnh nhà ocha đòi sự đầy sẩn đau ocha đòi bảnh nhà tùm lý gửi lê ocha đòi bậc cam sen sen để pre hà non cái đây pre sama samput bảo an trong sơ sa cái đây nó cứ thả presari bớt ocha này phần thứ hai để lộ ocha chan bậc ca để cu ở sập chay nó cứ men bàn mộc đòi chạy đòn để cứ bàn mộc đòi ca sẩn xăm rồi bỏ lô đại can xong rồi bỏ presari bớt to luôn nâng anh pi mà chuyện tích tới trong cõi bàn sẩm lại mọi chừng hãy nghĩa mà luôn dương mình và dân chẳng ai khôn dân tới chi mà nu là ó cứ dân sinh xa mà pui là ó là ó anh xăm riêng là ó là ó nè ngày anh xăm là ó là ó xăm pui bảnh nhàn xăm pui sơn xăm pui sơ ma thi xăm pui bảnh nhàn xăm pui vipassana chẳng tới dân đang ban là ó đại hải áo thì dân xăm nè ngày nẹt môn nó còn là chi nẹt cùng ru bỏ dương nè ngày men dân đạp phục vật rồi bỏ bởi hạ kẹ xa vẹ xa vì ca từng lá dân cron tại trẻ thả và nâng cho bây dân trâu đăng thả à kẹ xa vẹ cổ bảo ơn cái đây xa vẹ từng lá từng buông cổ bảo ơn cái đây để lúc ba nâng cứ ban pro ca sẵn xăm chẳng lúc từng ơn nó cứ chỉ cùng ru bỏ dân miền bởi xa rây bọt chết ám chỉ cùng ru bỏ dân để dân trâu tái sẵn xăm đài pro ở vây để lúc ba nâng cứ bàn pro ca co sang ca phơi ca chìm ra hơn ca sầm sầm ở rôm bàn nhà bỏ lục nâng tê mền bàn bỏ pin na pin này tê cứ bàn để xa ca phơi rơi rơi ở rôm rơi rơi nâng ảnh thế này chẳng chẳng put body sát ai khai chia bản của ban khai chỉ sát chạ của ban ai
tra đăng chia bệ sa ma sam put có ban đai ới tại miên sịch đai sam miên chan tệ trong ca prathna trâu ca đâm bay ban tra chia put nưng sam tới sam bon ba đâm bay tiền ba đâm bay xây là ba đâm bay nơi khmẹ panya ai ai hô hai là hô đầu bay kha ba đâm bay chân tới cục cuộn thức ban tra chia put đai rương ban tra chia put men sam ra put mà ăn nưng tự tra chia put men sam ra sát mà nẹ nâng tớp ai tra chi phụt đến nẹ na có miền sất đầm bay co sang bon ba đầm mấy bàn tra chi phụt đai ao từ miền chăn tẹt cướp cướp nẹ na có đai lực lên để bảy hải dạ bọc cốt để bàn sầm rai thô hai nâng lục lên bạch na tra chi phụt ấy tiệt đai và đây sầm rai bạch thôi chuẩn ní như ngay nẹ na có bàn đấy ao từ miền chăn tẹt một mòm tới cứ thay ai tra chi phụt bàn nè phải to pi phụt bảy phải chơi phụt có bàn kẻ xa vẽ xa vì ca ấy tạ tự kẻ nâng ngài rư cơ thả sầm bạc nông lục cây nê miên nẹ miên lục sử thay bởi chia sạch chạ ấy hầu hài chẳng tớ cứ thả ai thì chọn bàn ấy dương thơ bụi nâng tớ bàn à ôi chật nâng đợi át thá sẵn sòm vì miên tho mà chết nâng bóng chật tạ nè dìm nâng hương chân bóng tớ nè dìm bó chật nâng cứ thả sẵn sòm trao tệ bàn chẳng tệm đồng ọt miên bạc tờ ná để ọ cha trao người thả sản xăm chiết này hái tập bông chỉ mùi nâng can sản xăm chiết mộc tiết tập bông chỉ mùi can sản xăm chiết mộc mùi tiết ấy mà rồi mà pon chiết mà mơn chiết ấy ai sờ rốt bon nâng châu kia bán đó nè ở chá nè sau mà tháng mà chiết hái sạp hái cua được plek off việc bạt off thế ở bạt nè nâng bạp cầm phó lên chân à dừng bạp cầm phó lên với cua thế dừng tháng dừng sau mà chiết đi chiết đang hái sạp tới vừa à lúc là liên đối tra sầm bát dương này phẳng rộ bàn chân phượng trẻ o tật lệch o sập sao bát o hay chân tới người ta đòi tật bồn này bạp đấy vì khó phiền nồng vì ai bốc pin mà chia bốc châu khi sờ rộp trong cõi bàn thì nên ai bốc bàn thì vì khó phiền tra sầm bát nên ấy xịt đây là o đây xịt đây là cọ đây từng vơ để dương vơ nắng sầm sầm bàn phao phao cái bàn tầm lọp tiền phal có bán tầm lọp có bán ủ tia họ tha dương tầm lọp sắp thô tầm lọp sắp thô anh chứ với tư ao thì dương chăng là sắp thô hay đó là nè tầm lọp sắp chùm riêng với tư chăng lư tư chùm riêng đô đẩn trey lên lọt anh chăng hốt đó thà bà tàu ca nơi nia tham tê và lô khai nóng chăng tờ sắp chùm riêng ấy ấy chăng á ná nâng với tùm xong tầm lọp nâng xong tầm lọp nâng nâng ngày ai vừa tha nè chăng sắp thua đi thua sắc xa và thua cứ tha chết thì chăng chăng sao một bạn thì sai mọi chăng ấy nè đôi bây giờ đây bọn chăng lúc trâu ca bằng nhá lúc xoay rộng này chết nè đăng đầm bấy chăng đăng ngầm pi át tình này khlâm xa này và thua nâng tư bàn từ chua bây giờ chị hai bây giờ chị xâm đánh thua tất lúc có trả đăng được thua chăng tớ bố lúc xong bụi bằng nhá chăng thật đăng chăng thật lưu chăng thật vô sạch chạ thua chăng á nè ấy nè để cái mình bật na mình chơi mình chọn ấy nó có từ tam nâng chân thử chân bột bò thì sạp dưới có dựng đằng luôn nào vật luôn ấy ở trà để ta sập ngày nó chơi chọn đạp thua nè chơi chọn đạp thua chọn liền thua chọn đạp thua chọn bị chờ nà thua đôi còn bà đấy nè anh nó đại sa ấy đại sa dưỡng sầm sầm mọt đây tự đằng chân à chia sẻ để dương của bông miên nắng men miên này xa ấy thế miên này xa dương sân xăm màu nâng ấy nâng ấy chân bởi dương xăm to tiết tức bàn tràn chân nâng tiết bởi tay bởi dương chụp sân xóm với ọ trầm nâng nâng ấy dương xăm ấy bàn nâng bởi thầy dương thập xăm khó chật dương thập bởi thầy chật sâu ngọp sâu nâng thân sâu ấy nâng dương xăm khó dương xăm khó chân dương xăm trâu bình tới dương trăng trăng sân xăm ở trâu bên tớ nâng ấy dừng xăm khó khó lo mô chế thua chất nâng chế thầy mình ngọp nâng ấy mình ngọp mình nghiêm mình nâng thân ấy nâng mồm bì dương sân xăm mà tùm lọp rồi vơ rồi vi rồi vơ rồi vi nâng chán và dân tớ phàl mà vinh cứ ban à tùm lọp rồi vơ rồi vi ấy xây nâng chán mô mà rạp sự vật rồi vào dương chân dương ở đến xăm bụi thơ mây đây là o chân tơ đôi thay dương miền đây mà cả lại làm rạp đam tầm năm ấy chân dương đam bụi nâng viêm sâu là o tê thằng nào đồn bơ ấy ấy nâng nâng ngày bụi sâu là o chân dương chân bàn bụi là o dương chưa rơi bụi là o hãy đam
lại nâng tới với đó bùi lọ thầm mây một tia đây nâng này nhìn nhầm thuộc đăng ấy nè nè thư xa ấy cái chọn đồ bùi rõ lịch nắm của bạn ấy bù nằm nâng mơ tao ấy sau đầu nâng đuôi còm sâu chẳng anh thế bài sâu chẳng anh thế chẳng tới cứ thà chẳng đồ bùi đặt bùi thầm mây xa mốt với đó bùi thầm mây nâng à bùi chả muốn viêm lên sâu đó nâng này vì miền đấy miền tịch tu ấy chẳng tới nông mà sai nó vì mình tràn đôi nè để nhà sạp pru tham mây tê ngay nè chẳng dân nhận nhau phật bò thì sạp dương pru tham mây tới dương sạp tham mây tê tới đời thà dương mình sâu chỉ che chọn sạp thô ấy mà bây giờ sâu xóm chẳng dương trần xóm tê tới dương chia diêm ọt tham một nông ca sạp nông ca riêng tê tới dù tới vì tới dù tùm lọp mũi đời thà thôi chặt dương ở chỗ chặt thô đằng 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 vừa chật bỏ dưỡng ở châu chật sạp thô liền thô bây giờ là thô chân ta đôi à, xem cả đá xem bà có thơm chân này bị đàm lại sạp thô miền cao nè ọt cao đấy cao nâu mình tu nâu chú mùi nhôm mà đại nhôm đừng có sạp thô ở à, tại dục láng đo mong lục đùa kẹp đất bột sụ vùng tam vật sụ à, tam vật sụ cho nam nắng cho nam bài chứ nam cao chiêng ấy nó cao của mùi cao bơ lên đó ôm đằng sập ở mấy thế không đằng sập ở mày gọi là sập tới con sập tới sập vượt chết vượt nâu à chết vượt nâu à cái này sập đằng sọ đã tới tới nọ đã tới tới nọ sập mình chốn sập mình chốn đấy chết từ khơi từ mày sập mày cát ở bục hay mày nhom ở bục nhom đằng gọi sập mày cát trẻ ngọt sập ở mấy thế gọi là trẻ sập tới sập tới chết vượt nâu mà cái này đằng sọ toa ta sập u u prang ta đằng kịch từ ná vào nơi không thể hành đằng bạc vật sự đằng mùi lư cào cào chẳng tới u u tới sập vô là vô ta mình đằng ó sập chè sò nâng bài sân chia đây thà riêng ở to sụp chia chia mặt bông từ bông đằng tế chọp ở đài mẹ score là chìm riêng ấy play play như chìm riêng ở phần đằng ấy miếng sập bài ca thế chẳng à chẳng phụt bò đi sát dương từng áo này chẳng đã thơ đây là ó vì miền rừng khác vì lùm bạ thơ đá ná vì lùm bạ thơ đá đôi thả dương thơ tới được ọt tròn thơ thơ tiếng ọt tròn ọt ấy chẳng thơ nâng ảnh vẫn đá vì ban phò là ó rừng khác dương ọt tròn thơ tại ban phò là ó đôi thân nằm lùm viên chẳng nâng ảnh lếp vì mình phà em ấy mến gọi bình tay vì ai chia rộp chẳng rừng là ó môi chùm nuôn chẳng thơ tiền mình sợ bài chất của miền đấy phần tái vị bàn phó chỉ sọc rừng khá dương thơ tiền mình sợ bài chất phần tái dương cùng khoa rừng sợ bài mình sợ bài dùng khán ở một bớn trâu sân ở một bớn trâu sân rừng rừng ẩm bơ đây thả ở sợ bài chất đứng về mình bà con thả sợ tới sọc sơ rồi nãy về miền rừng khá thơ tiền sợ bài chất phần tái tới chỉ ca tốc vĩnh của miền này nâng này thơ sợ bài chất phần tái đó từ bàn phó mốc và bạ chất anh cao bị phớt sợ bài đó là ban pháo cao tục ọt sợ bài thì miền rừng mà cả nổ rừng khát phớt thằng cao tục bằng tay ban pháo máu chía sọc đôi chỉ rừng ca sạp thô riêng thô ấy men chỉ rừng sưu nó riêng tình ấy này sạp ấy nâng treo to sụp chia yếm tiền hay tiền tiền đầm bày dồn lưng về men chỉ rừng sưu thế sao ta chỉ tục á mình tay ban pháo máu chỉ sọc trong là thật bằng nhá khơi sợ phía vẹt thô chẳng à cà bị thớ về ở sờ bài men ở sờ men sạp nâng vận tải về bàn phó chỉ sọc vừa tiến đôi kia chẳng là ngày lẹ bằng trò sầm bạt đây chẳng men chỉ riêng sờ nè ở bị luôn nè vận tải về bàn phò rồi với người ta bàn rồi với bàn rồi với nơi chỗ này này tiền này luôn bàn phơ nâng cà bị thớ với mình về mình sờ bài men mình sờ men về ở bị luôn men riêng khác này khác có sờ bài chết đấy vận tải này khác ở sờ bài chết đấy vận tải bàn phò mà vĩnh cứ cu ao sờ bài chẳng rương cách ca nghe to su chia diêm sắc xa đến sâu đạp bị cha đàn a rương có cách bạn để bạn rương khá vì chỉ ca lùm bạn á ca ọt thôn chỉ môi nâng ca để xa sơ đôi chịu bào sốt sơ ấy nâng mến chỉ rương sâu thế nè ca để sao bào sốt sơ mùi thằng ngày nế nè lùm bạn á ọt bài là nghe ọt xây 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 hay trâu tòm nâng ca này dây tràn lên tràn ấy ấy dân tiên ấy chẳng khơi nè chẳng vì chỉ rương lùm bạn vẫn ta ca lùm bạn nó về bàn phó chía chia sọc ngay nè chẳng anh chẳng dương còn ao chia thả rừng ấy cái đó ai sờ bài rừng khác sờ bài ắt bị giàu ấy nâng rừng sờ bài ắt bị giàu ban cài ấy sờ bài ắt bị giàu nâng thuộc bài chia sờ bài khăng phần ná có với ắt bị giàu giờ đại đại nâng chẳng cứ thả
rương đại sập bài ắt bị giáo nâng có dương riêng cắt và thôi tới dương riêng sập bài miền bị giáo hay nâng ắt sập bài miền bị giáo dạ cả ắt sập bài miền bị giáo nhớ nè nâng à ắt sập bài hay miền bị giáo cả tục hay miền bị giáo về nhớ anh nâng vì là o chiên sập bài hay nom ấy cả tục nâng à sập bài nom ấy cả tục vì ắt là xa tê su ấy cả tục nom ấy bàn sọc bánh là o chiên nhớ lấy nhân điều phật bồ tát sạt sắp ăn tận đây cái lại nâng ấn ha su ơi thưa tiền ca tốc từ chớ ơi từ ban sẽ đây sóc chia hàng chồng su su thưa tiền lùm ba chớ ơi từ ban sẽ đây sóc hàng chồng với con ba chiên thưa tiền sập bái ban phao ca tốc nơi hàng chồng vậy nè chồng chồng bây giờ đây bọn nông ca thần xăm ở bờ rôm nơi bàn nhà nâng men chỉ riêng sưu lấy nhận nhôm nâng ấy men chỉ riêng sưu lấy tam bật tới chỉ riêng lủng bạ nó tiền riêng lủng bạ men chỉ riêng sưu lấy vấn đề ăn miên cất riêng sưu mình sưu lấy dùng khán cứ cắt tạp bậc kịch rồi bao dương để dương treo thưa đầm ná tròn cát vi vợt sang xa nâng cứ treo để thưa chẳng treo thần xăm bụi bàn nhà nâng pro bà ăn miên bà nhà chỉ cương đặc nòm thế dương ban sấy đầm bay trên bị phục dương ban sấy đầm bay trên bị phục sang xa là vọt nâng vọt miên bà nhà chỉ cương đặc nòm đó na dương ban sấy thơ dương ăn miên là vọt bà nhà rồi lược lang từ ngày sớm mấy ăn miên bà nhà vọt nâng á na dương ban ấy cắt bà ăn miên bà nhà vọt nâng thế dương ban ấy tụt tôi chỉ môi treo dương ban ấy cắt rồi bỏ đài chia chấm non là mòm nâng và nên bàn nhà thì nô nên chắc là về với nông lục nấy để dân của phong được cho chấm pè lâu nâng rương cứ ở bàn nhà thế và sân thì miền bàn nhà cướp với dân miền ấy chóp thế cầm tha là nhiệt nhiều miền vẫn nâng miền đây miền vật quân miền con miền cha miền tra sầm ban vẫn nâng tha chóp na hay nô ở từ miền bàn nhà cướp vẫn này cắt phôi mà bàn nhà dân về toàn ao cầm rất nâng cầm bật dân về toàn châu là sầm ban tập tiếp tục cắt à chấm non đai xài lưu ấy nâng bàn cầm bật dưỡng cắt ba là chùm non sờ và chê chùm non vua ấy phôi phôi á nè đó là chùm non để rừng chùm non đai chùm non spawn chùm non ấy nó cầm bật dưỡng cắt ở toàn đại mồm pi sờ mặt tập hiệp cầm bật rồi bỏ dưỡng vừa toàn châu đó cầm rất ai cắt bàn phần tai ba cầm bật dưỡng một vĩnh là ngày cầm bật dưỡng một đó thà thà đai và phần na của cắt đại đấy ở ba nhà hà thì nâng còn ưu tiên hoa thạc nông chỉ vật dương sắp ngay đôi khi chẳng để cầm tha lá dương miên vẫn đang cho vẫn đang cho nâng ca một con ấy vẫn đang cho bỏ tràn chương nâng rồi đây bà bà nhà cục con hay á bà nhà cục con hay cắt đạch bật hay xua thạc bà nhà nâng coi sao là bà nhà việc cắt lại máu rồi còn mệt mến đi mày nào bà nhà cục con hay bà nhà cục con hay thạc nhưng chẳng sắp tới mình nè nâng ọt ban phương ấy từng ọt ra cổ phương là nâu nghiêm nghiêm sắp bảnh nhá thật lệ phí lơ mê mối chô sần thật nâng thả mên thế cứ đầy xa bọc cô nâng sần xóm ọp rùm bảnh nhá nâng ấy thì ọp rùm bảnh nhá nâng tràn chiết màu hai đôi bè xa đầy bọt bè mà hai màu cô liên chắc nâng chiết trong cái rái nế dì con sẽ thay con cả hạp ở đây từng pi nè nâng ấy từ mưa là khao cái sài cái dôm cái lên là bay lên ấy trong cái cái cha na tới ở miền ấy tới sờ bay đi đi cho môi nâng là khao là bay là bám nâng tê xoay rock mô cả thua vinh nâng ấy xoay rock mô cả thua vinh ấy nè nên chẳng ấy ta sầm bát bản na có ai chọn lục chuột được khả năng cái điều việt nâng bàn đài nâng đấy ra bàn nhà nâng ấy thì nên chẳng đôi thà đầm đây để miền cũng lăng khăng á tụm bay vô bùa ấy nè thì chọn có ắt chuột để tiền, prot ấy chọn mình chuột để tụm đây mình cũng lăng đo cũng nọt tới chọn lên chuột mong tiền, nâng ấy đờ sạt được sao ấy sạt phải chia ấy xong bây giờ vô bùa palm bùa bể om chọn có chuột đây, nè ắt mình cũng lăng rơ tê, giang nam mình nêu pê để dương ắt mình cũng lăng bằng nhá nè, nghĩa khăn nghĩa sọp nghĩa sờ lăng nghĩa về nghĩa nè tại sao ta ở nên bàn nhà nâng ảnh chẳng dừng xong tại bàn nhà tới miền bàn nhà vốt nâng cứ tụt tơ chỉ môi nâng kì lè thằng ở nâng bàn hai sợi à nâng ấy dừng mình a chia âm pi bàn nhà ba nông đầm na đầm bay tru trai pleasure từ đó bèn lại pi nâng cứ tham mình a chia bán mình a chia bán âm pi ca thành xong bàn nhà nâng ấy dừng đang từ chia chia nâng ca thành xong pui bàn nhà dừng từ chia hàm ấy pot đấy và dừng chia bàn nhà cứ tha dừng mà ai chua bèn được biên bàn để
đôi thà dương chia sự tập than dương mình đa tam pleasure tập than dương chia pi tập than hai từ đó tìm phật này tốt ắt rồi chứ chia pi pleasure nó ắt ban mong đấy chia pi pleasure nó mình ban này đôi thà pleasure tập can tiền để biến nâng miền để pleasure tập than đi pa sát đá ông thoát cứ sát tệ pà nhà này miền để pleasure nâng mui cốt từ đó tiền để biến hay bờ dương chia pi pleasure nâng hai đem bay ban tiền để biến ắt sủng khơm này dương chia bị pleu sẽ tập tham bị pasana đem bay từ đó bây giờ nó biến từ đó pleu sen pleu say say môn nà côm ôm am vị thi na na say say na không lốc ót miên vị thi na đem bay chân bị tốc bàn cào một tí e ca yên nạ mẹ cô vì sốt thì gì nắng cứ thả sạt miên để pleu mưu tại môi pol cứ tập tham nắng tê ông thó cứ pa nhà nắng anh nâng ấy tệ bà nhà nâng đá chỉ phâu mưu tệ mũi tờ đó bệnh nập biển đây nè tờ đó bệnh nập biển ọt miên chia phâu bà nhà bàn chẳng bàn chỉ lược hai lược tiết thà dưỡng cô thần xóm bà nhà tơ xóm bụi bà nhà tơ hình xóm giả mách xóm ca tám rỉ dạ ca sạp ca riêng ca xạ xu ca nơi chất xạ bà răng xạ xu tơ chung ngò tần áo xa ca chung ngò cá chi chụp ngon đầm bay bị cha na đầm bay sắc xa đầm bay riêng chân tới cùng ai nêu tùm nê kết thả anh phơi tiền bản đăng ban hai anh ban sơn bản đăng ban hai ắt khoal riêng ai này đây gọi lên khoal đây ngon thoa ngon ai na này ắt khoal đây nâng đôi tha dương về làm mồm pế dương ắt ban xăm pui bản nhà tê dương treo tay thả đốt chặt nâng ai cổm ra đốt chất nó mình đốt ở đâu cả hai chân dây thằng ở miền sự đây chi diêm prang prang chum ra anh pành nhà lên này đấy đốt chất bọc luôn nó ở stusti ở miền sự đây chi diêm lên cổm ở vườn nâu đôi thằng crab nè đôi trầy ngọp trâu đại tật và đào tật chân tới nè rồi có thà đôi chma ngọp ấy cả đào môi chết cổm ai rút tơ ro ru ấy chân ấy nè nâng cứ thà cổm thôi chân cứ thà thôi chi bọc luôn mình nè ủ xa chia diêm prang prai nè ngay và cài xu và cài chngal ấy chân tư nè ngay cài kết bầm che xu che ấy thế sa sáp kê chân tư nè ngay còn ao ấy tha phần mồm là mồm nè ngay lư có lư mình lư có hay tư nâng ấy tê ngộ ấy chân tư nè thầy chân tư với ập miệt bàn ấy tê cứ thà bàn để sập hiệp mũi để thà xịt đây là ngôn để cướp sừng cọt nè ngay hay trong cõi nhật na cứ dường nâng đồ pleu từ đồ pranapien mình khơi thế, proat miền bản nhá chia chia kêu trul bẩm pleu nửa pleu nâng chẳng bàn put bò đi sạt dường từng ao khnề phần xăm bụi bản nhá riêng khluôn tới tiền ăn miền nà nàn xăm ao nhà bàn đây kinh xăm riêng khluôn group ăn group khnề nâng tiền nà nâng cứ chia và sâu mũi để tẹt tông từ nâng bệ hạ non bệ sa ma sam bốt nâng sổ sư mẹ tư bốt sa sa côn rồi bảo bệ sa rai bốt tiền nâng ai sa côn rồi bảo bệ sa rai bốt nâng ọ cha chân tiền là miền ăn tận đây về ngài chiêng nâng từ tiền ai bệ là miền là phía và ăn của trung tra sa sa trong cõi này bệ sổ nâng tha sa rai bốt và có tha chi bệnh đất mình miền sẽ đây cào miền dịch đây bạch na chia một câu slot boat miền khốn tu miền hai chìm ran hai tu miền đây là o hai tai bạch na nêu bệnh nếp biên như ngay tai bạch na nêu bệnh nếp biên là cao ban này thả lục miền chất bạch na nêu bệnh nếp biên là cao tức là cao châu căn anu pa tia bệnh nếp biên đang ảnh ngay này nâng bệnh nếp biên là phía bằng trong sơ sơ pre sơ rai bot nung anh hay sơ sơ mẹ tê bot có sơ chra đại thái pre sơ rai bot bọc cọt thái chia bận đất mình miền sơ rai crowd miền sơ rai bật thái chia bọc cô sơ lột bột miền khuôn tu miền hai chia xây miền quân đại pre sơ sơ đa trong nòa mọc sơ sơ hai tiền ấy pre sơ rai bot khuôn lột lùm đại ốt khuôn thầm mạch tê đại ốt khuôn thầm mạch tê nâng anh ní cứ bọc ăn sơ sơ to thèm đông nàng ấy miền đất lục đặc khuôn bề sợi bột á bề khá lục đặc khuôn á tiền nàng ấy lục đặc khuôn lục thả đôi chia sầm bột chuột chướng á đó sầm bột chuột thủ ly chăng bàn cái thạc khuôn lục chia à cái sao vậy ấy thế
nâng ngày à lâu ưu tiên hoa đời vì dương vinh và sân dương miên kết tại vô và hai bà sẽ đầy bột vinh tại dương kết dòng mây giờ xâm ra kể lệ đôi bà thọ chôn dương á đó và sân chỉ miên tầm này đó mà lăng đăng chia thả